Televidentenan felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Kontentu pa nos ta ei atrobe den bo kas. Un danki masha speshal pa permití nos drenta awe den bo kas. Awe ta Dia Internashonal di Awa. Asina nan ta bisa. Nos na Kòrsou tin e privilegio di tin asina semper nos a nos a ami ta bisa aunke mi no a nase akinan pero nos a lanta semper ku e konsepto ku Kòrsou tin e mihó awa na mundu, e awa mas puru na mundu. I awe tin diferente aktividat en konekshon ku un dia asina importante, e líkido vital pa humanidat ku ta awa. Wèl, en konekshon ku nos programa djawe, nos tin nos invitado kaba serka nos i nos ta bai kombersá di enseñansa, edukashon i e avanse ku enseñansa a duna òf a haña te na e momentonan aktual. Awendia te asta na un distansia hopi largu, traspasá oséano, bo por risibí enseñansa i tin masha hopi oportunidat i oferta di enseñansa. Wak bo tin ku wak si e seriedat, e kontenido, pasobra meskos ku tin Tremendo sistema di duna enseñansa, impartí enseñansa riba internet. Tambe tin hopi hasidó di negoshi, hopi probechadó ku ta gaña ku un enseñansa ku un nivel ya ku no ta bal la pena i tin algun kisas ku no tin e akreditashon nesesario pa bo por implementá despues e konosementunan di un manera profeshonal riba tereno di trabou. Ta p'esei nos a bai kòmbersá ku meneer Lender Pengel. E ta e manager di e Center for Digital Learning di nos Universidat Moises Frumencio da Costa Gomez òf nos Universidat di Kòrsou, manera nos ta yam'é den boki pueblo. Señor Pengel, un felis anochi i danki pa ta ei huntu ku nos. Un plaser. Pa nos papia di un tema asina apasionante, manera Sí, sí. So, Grupo masha danki pa permití nos kompartí loke nos nos tin, sea di konosementu, eksperensia. Nos semper ta wèlkòm òf ya na dispuesto, disposishon pa informá tur loke nos sa. Dus, sí. Ok. Nos tin, nos tin, nos tin un seminario, no? Un, ¿cómo nos puede llamarle? Un workshop, un sí, simposio. Es un simposio, conferencia. Un conferencia. Un, sí, un conferencia. Sí, ku, sí, ku ta, ku ta atende diferente tópiko. Okay. Ku nos a hinka nan bou di e, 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 laat ik zeggen, e, e dak di innovacion den enseñansa. Den enseñansa. Anto, tin diferente aspecto den esei. Anto, tecnologia no ta keda afó. E kombinashon di teknologia ku enseñansa loke ta un di e metanan òf ya un di e tareanan mas grandi di di mi mi departamento no por keda afó ya. Anto loke señor Gruber a kaba di menshoná awor ei distansia awor aki no tin no tin limite no tin no tin boundaries no tin no tin grens no tin kurá ku ta tene será. Ya, bo ta, bo ta, e enseñansa ta, bo por, bo por yega na dje di tur soort di manera, hasta for di den bo kamber, for di ofisina, loke sea. Ke men, el a bira mucho mas, mas liber i mas fleksibel pa, pa bo por haña sierto edukashon òf sierto Formashon, informashon, esei. Señor Pendel, laga mi pone riba e mesun teblachi ei, meskos ku enseñansa a bira asina aksesibel, pa nos usa un palabra, i i diversifiká, pasobra mil i un kos. Mi ta kòrda ku, por ehèmpel, tempu ku aki na Caribbean International University ku ta tin un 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 asosiashon, un akuerdo di koperashon ku SIDEC na Venezuela, hopi dje estudiantenan tabata gradua riba kareranan ku ami hamas por a pensa ku e lo bira un karera universitario. Mi ta papiando por ehèmpel di atenshon di desaster. Tékniko superior, TSU, manera nos a bisa ku ta un tékniko superior, por ehèmpel di mitigashon di kalamidat. Un kos ku ami ama a traha den e tereno ei tempu ku mi tabata hopi yòn i nunka mi no a pensa ku e lo bira un estudio universitario. E e e diferente spesialidat riba kuido. Zusternan ku por apliká na sierto variante masha grandi mes. Ke men den lei masha hopi kos variante ku tin den lei. Anto esei ke men ku pa studio komplementario, posgrado, diplomado, mil i un kos ku bo por pone aserka una bes ku bo tin un karera tambe tin un variedat inmenso. Pero ora ku mi a papia di e te blachi di ke mesun rosea ku nos ta papia di e akseso na e enseñansa, na edukashon, tambe e merkado laboral a bira mas eksigente. Den e sentido ku awendia nan ta mira si e kapasidat a traves di estudio ku un persona tin pa okupa un vakatura. I tambe por presta servisio na distansia largu. Exactamente. E ta, e ta korekto? Sí. Pa, e ta, e ta, wa, un di, un di e kosnan mas importante, pero esei ta den tur sort di trabou, etcetera, ta bo mes atitut, ya. E ta kuminsá einan. Kon bo ta presentá bo mes, kon, osea, eseinan ta kosnan importante. Kon, kon. Kon fleksibel bo ta pa bai ku kambio, ya, pasobra esei ta mas importante. Bo no por keda pegá den un kos pasobra bo ta bai atras. Nos ta bisa ke men bo tin ku ta habrí pa sigui desaroyá, esei ta importante. I en bèrdat mayoria funshonnan awor aki ta eksigí un sierto konosementu mínimo di teknologia ku bo ta usando den e trabou ku bo tin. Anto nos ta bisa hopi bia e tin manera un mi ta yama echt un miedu pero si e pensamentonan kada bes ku si e teknologia ta kita trabou of hende. Eigenlijk e teknologia loke ta hasi ta sierto klase di trabou e ta e ta pone kambio den nan. Ya si nos mira si nos mira den konstrukshon por ehèmpel si antes la bisa bo ta tin diferente plachi bo mester hisa nan pega nan un kaminda. Awor aki bo tin teknologia ku ta yuda bo, sistemanan di robòt ku kosnan ei, ku ta hisa e plachi, karg'é, peg'é i asta klab'é òf skruf'é pa bo. Esei ta nifiká ku hende ku tabata hasi trabou ei tin bai hasi trabounan otro, ke men di riba un nivelnan mas haltu pa wak e kalidat, pa wak e tipo di palo ku bo ta usa, e tipo di material ku bo ta usa, pero e trabou laga bisa laga bisa pisá di hisa e kos ei pone. Ya kaba bo por pone teknologia yuda bo hasié. Anto esei ta bira mas i mas, no? Den den tur den tur trabounan ku tin e teknologia ku ta wòrdu usá eiden ta pa fasilitá, ya, pa hasi e trabou i den edukashon ta mesun kos, kon bo ta bai hasi bo edukashon di un forma mas atraktivo pa e studiante, ya, pa nos klientenan nos ta mira komo universidat. Anto di di ki forma bo por hib'é mas leu. Pasobra esei tambe ta importante. Si antes den kuminsamentu mi ta kòrda ta tin hopi studiante ta bin for Aruba, otro ta bin for Boneiru, nan ta keda na campus etcetera. Awor aki tambe tin un par ku ta ku ta bin pa keda pa vèstig pero mas bien hopi bia studiantenan ke e parti di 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 kon ta bisa ta independiente òf bo sa bo bo ke siña biba riba bo mes etcetera anto un campus ta ideal pa esei. Pero e loke nos tabata hasi antes bo por ofresé awor online, manera nos ta bisa. Ke men di nos tin nos studiantenan na Sint Maarten, na Aruba, na Boneiru i dentro di poko tin algun tambe na Surinam ku bo por cater. I no esei so, bo por yega na konosementu avansá di un forma mas fásil dor di por ehèmpel laga un profesor di Hulanda, di Merka duna òf interkambiá ku studiantenan akinan. Anto bo sa sin ku bo tin e gastunan grandi i hopi bia, pasobra e gastunan tin bia nan por pasa over di dje, pero e e e kompromiso di por saka un hende for di den su ambiente kaminda ta su investigashon etsetera bin kuné. Ta hasi un tiki mas e drempel un tiki mas haltu ku si bo bisa tene ki bo por ofresé mi un un colegio un les manera nos ta bisa popularmente bo por hasié na distansia duna nos un par di ora di bo tempu etcetera i bo ta mira ku hopi hende ta i nos ta mira tambe na ora nos ta organisá e konferensianan kada bes hopi dispuesto pa bo sa kompartí e informashon ku nan tin, eksperensianan ku nan tin, konosementu ku nan a saka for di investigashon. Anto sigur pa nos komo universidat esei tambe ta importante pasobra komo e e instituto haltu di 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 enseñansa na Kòrsou nos ta hasi investigashon tambe anto ta hopi importante kolaborá ku otro manera señor Gruber a menshoná awor e ehèmpel di Venezuela komo universidat. laga nos bisa relativamente chikitu, ta hopi importante bo por tin kooperashonnan ku universidatnan na Merka, na Hulanda i den regio, no lubida, paso den regio tin mas laga bisa situashonnan ku ta pas i ta similar ku e konteksto di nos. Pues e ta e ta loke mi ta bisa awor aki nos ta traha riba e e e siudadano ku ta ku ta funshoná global. Esei tabata un pregunta ku mi ta tin. Awendia nos ta papia di siudadanonan di mundu òf siudadanonan pa mundu. Anto un universidat mester prepará siudadanonan pa mundu. Awor, nos ta un isla ku su sierto limitashonnan, nos ta un isla ku su dependensia di importashon, di un kantidat di kos, i nos tin sierto merkado ku ainda nos falta preparashon. Es desir, nos por tradusí esei komo gapnan den nos merkado laboral na nivel profeshonal akadémiko ku nos tin ku buska hende djafó. Awor, unda nos ta pone e balansa di e siudadanonan ku nos tin ku prepará pa mundu òf e siudadanonan pa nos merkado laboral? Ba, ora bo ta bisa prepará pa mundu no ta nifiká ku bo ta eksportá e persona. Bo loke si bo ta hasi ta eksportá su konosementu. Ya, i ta hopi importante interkambiá di konosementu. P'esei tin hopi programanan awor aki, anto mi ta apresiá òf òf aplaudí e inisiativa ku a bini den e laga bisa e e e nan sa yama e Vierlandenoverleg na na hulandes, pero di di e paisnan den Reino kaminda a yega na un un akuerdo kaminda ku bo ta bisa ta bai fasilitá den un forma di manera un beka di interkambio entre institutonan den den nos Reino. Pasobra esei ta fasilitá ku bo por bai a bisa bo ta bo ta bo ta okupá ku un sierto investigashon ku nan a spesialisá riba dje, por ehèmpel òf tin otro hende ta hasiendo kaba na Aruba òf na Sint Maarten òf loke sea. Anto eri bo por bai interkambiá ku e hende òf ku bo ta yega na un punto kaminda bo ta na final di e investigashon anto bo ta bisa hey e koki ta un kos ku mi tin ku kompartí ku un instituto mas grandi na Hulanda por ehèmpel. Dus esei ta un kos masha masha great ku nos a krea e posibilidat ei. Anto ora bo ta papia di un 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 hende global esei ke mende ku e por ta kinan pero su trabou por ta otro kaminda. Ya, i e por ta otro kaminda tambe i e ta hasi su trabou akinan. Ya, kisas kisas e referensia ta bai mas tantu no kaminda e ta bai apliká su konosementunan, pero ku e mester atkirí preparashon pa enfrentá retonan global. Sí. I kisas no e retonan solamente ku e ta bai haña na Kòrsou. Por Por ehèmpel, na nivel di idioma òf na nivel di teknologia. Pasobra hopi biaha nos tin nos manera di hasi nos kos. I kaminda kisas ainda nos ta Djis mi ke pone un ehèmpel. Sí. Kaminda, aunke mi sa ku nos ta hopi avansá den e aspekto teknológiko, computer, de hecho ku nos gobièrnunan a pone komo, mi ta bisa gobièrnunan paso mi no ta hasiendo propaganda pa niun gobièrnu i mi no sa ki di e kos aki ta apuntá komo tal, pero mi sa si ku nos tin komo un dje primordial produkto di eksportashon ta IT. Ta un dje kosnan ku nos por ofresé. Esei ke men ku nos tin material pa exportá na nivel di IT. Sí. Anto, um, pero loke mi kier pone como un ehempel ta ku kisas na Kòrsou kaminda tin bia nos a konta ku dede, otro paisnan ta usa calculator. Anto, Exactamente, sí. tin otro paisnan ku ya a inventá un aparato mas sofistiká ainda ku bo ta bisa ele kuantu ta dos mas dos, e mes ta bisa bo ta kuater. Sí. Awor, unda nos a pone e prioridat? Si den e tecnologia esun di e aparato cu ta papia of caminda ta usa calculator of pa nos hobennan ta bon prepara paso nos mercado laboral ainda ta exigi conta cu dede por ehempel no. Pa hopi den e ultimo awor aki ta di seis aña nos ta organisa e conferencia aki pero den e ultimo cinco añanan e sigur si mi wak na e cominsamentu tabatin hopi enfoke riba Como ta usa bo aparatonan, ya. Bo sa e parti, laga bisa e biramentu di konopi, laga nos yama asina, ya. Kiko bo por usa den kua situashon, e fasilidatnan, siña konosé aplikashonnan ku tin, kon internet ta funshoná, etsetera, etsetera. Pero entretanto kada un sektor a haña su manera pa yega. Por ehèmpel, na universidat nos usa un plataforma ku yama Blackboard pa pa nos nos interkambiá di informashon etsetera i komuniká ku studiantenan. Pero, por ehèmpel, a bini tambe Pa e sistema di enseñansa lokal a bisa nos ta bai usa un pakete di Microsoft ku tambe nos ta usa na universidat, ku ta esun Microsoft 365, ku bo ta yega na un bo sa un solushon. Loke por ehèmpel den kuminsamentu ku ora nos a wòrdu konfrontá ku e pandemia, tur hende tabata purba un kos, un ta purba Skype, otro ta usa Zoom, otro ta usa etcetera, Google Meet, pasobra no tabata tin un manera un standaard ku bo ta usa, ya. Anto Tiki tiki bo ta mira ku eseinan a manera e ta e ta kla awor kiko kada ramo den enseñansa, den den kalke kompania, kiko nan ta bai usa pa komuniká, por ehèmpel. A djis pa duna un ehèmpel. Pero awor aki loke ta un ròl ta kiko ta e e infrastruktura ku tambe a desaroyá hopi liye i en bèrdat nos tin hopi téknikonan di nivel haltu ku ta wòrdu respetá afó tambe. Anto dikon? Pasobra kontrali na laga mi bisa tempunan anterior ku bo no mes no ta tin e konosementu, hopi bia nos ta buska un konosementu dje afó, pero e ta keda afó pasobra hende ta bin hasi kos e ta bai i bo ta keda dependiente di e persona. Awor aki hopi bia nos a bira un tiki mas sabí i konsiente p'esei ora bo ta bini hopi bia tin un programa tambe di pasa, traspasá bo edukashon òf bo konosementu na nos téknikonan tambe òf den kalke otro ramo. Anto ku esei nos mes ta sigui krese. I otro banda ta, naturalmente nos ta bai afó, nos ta sigui studia, hopi tékniko, pero tambe riba otro ramonan bo ta bai afó pasobra nos pais ta chikí, bo no por tin tantu variashon pasobra bo no tin e e masa pa sigui. Por ehèmpel, Manera señor Grupo a menciona awor ei, bo por tin diferente specialisacion, pero e tin un factor, laga bisa, economico tambe na dje. Bo no por tin, laga bisa, cinco hende ta duna cierto materia, ke men profesional, anto tin dos, tres studiante, pasobra como ta haci paga, como ta cubri gastonan. P'esei un pais grandi cu tin un comunidad mucho mas grandi, einan bo ta bay si bo ke cierto specialisacion pasobra Tin volumen di hende sufisiente, anto bo por spesialisá den sierto ramo. Loke ta importante ta ku komo instituto akinan bo tin ku cater, bo tin ku zòru pa abo en todo kaso por zòru pa e merkado tin sufisiente profeshonal ku nan por usa. Ya. Awor señor, señor Pengel, tin, tin un pregunta, no? Pasobra si mi ta bai bek den tempu, papiando por ehempel di nos área di televishon, kaminda mi a organisá diferente kurso, diferente seminario den pasado, mi ta masha satisfecho di mira hende yòn ku a pasa den e sala kaminda mi tabata duna les i ku ainda ta trahando den e, den e merkado aki. Mi no ke menciona nomber, pero, sí, pero sí. Hende ku a mantené e, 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 i ku a valorá e, e konosementu ku nan a haña. Pero hoy en dia, ento, e tempo ei, bo tabata wak, por ehempel, ku bo tin ku trese docente, bo tin ku paga kas pa docente of hotel, dependiendo kada kuantu tempo e ta bai dura na Kòrsou. Tramitá vergunning, paga mil i un kos, siendo ku awor aki, por ehempel, bo por buska un docente na China i bo ta duna e lèsnan via di internet, bo tin tur e audiencia digital. E ta, e ta, ta pesey e, e, e facilidad di, e, di imparti conocimiento ta bira mucho mas fácil y diversifica. Sí, anto pesey nos ta pone enfoke tambe riba den, den e conferencianan aki, pero en general na universidad tambe, pa nos docentenan, y tambe esunnan afo, by the way, Mester tin e abilidat di por usa teknologia den nan lès i por transformá e kontenido di un forma ku bo por hasié di un forma digital. Pasobra, pa duna djis un ehèmpel, no? Ora bo ta duna un lès klasikal, bo ta para einan, bo ta duna bo mensahe, bo ta bo por papia oras, pasobra e studiantenan ta den, na modo di bisa, bo eksagerá tampoko, hopi bia ta te dos ora bo bai i bo tin ku tuma un break. Pero online e ta bira un tiki mas, bo tin ku duna un tiki mas atenshon den un maneranan, ya, bo sa por ehèmpel si bo ta bo ke traha den grupo, kon bo ta organisá esei online. Fuera di esei bo no por pretendé, i esei investigashon a mustra, ku bo ta bai tene hendenan online, sigur mas hóben tambe, pa horas tras di otro pasobra bo ta pèrdè nan, bo ta pèrdè bo públiko. Dus ta kosnan ku bo tin ku prepará. Otro un kos ta, ora bo ta duna un lès, laga bisa klasikal, semper bo ta prepará bo lès, Pero segun e les ta bai, bo por improvisá, hinka un kos aden, etcetera. Awor aki ora bo ta duna algu online, bo tin ku bai kasi prepará un script. Bo sa manera bo pasobra bo no ke lubidá nada i bo tin tempu korto. Den e tempu korto ei, bo mester por duna e esensia i despues ku otro, ta bisa tareanan interaktivo di forma digital. Por ehèmpel, bo ta laga nan traha den grupo, den discussion forums, anyhow, tin diferente formato pa esei. I bueno, nan mester ta prepará riba esei. Anto esei nos ta hasi tambe na universidat ku programanan di profeshonalisashon den universidat pa nos dosentenan mes pa nos por deliver riba tur nivel. I nos ta hasié tambe no no un bia so, pero bo ta hasié diferente bia pasobra bo tin dosentenan ku ta bini, otro ta bai. Anto E ta fasilitá, bèrdat, ku bo por usa konosementu di ku ántes bo no por a yega fásil na dje, pero ku awor aki teknologia ta fasilitá bo. Manera mi a bisa awor ei, un hende ku tin un trabou hopi intensivo den un laboratorio, por ehèmpel, así, pero e tin sierto konosementu ku e tin ku kompartí ku bo, e por hasié muchu mas fásil di forma online. Anto ei, en bes di bo trese e hende pa un kantidat di luna, etcetera, por ta bo por trese pa un periodo mas corto, anto e ta bai mucho mas intensivo, pero su base, e, e, o sea, en principio e ta hacié riba distancia. Ke men di, pasobra nos a mira tambe, anto hopi bia nos usa e palabra di, of e palabra, e, e metodo di blended learning, di kon pasobra nos a mira ku hende mester topa otro si. Ya, full online tambe tin, tin, pero e ta isigí di e persona un disiplina mucho mas, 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 mas riguroso, Um, y e, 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 e mentalidad, e mindset mester ta diferente. Ya, e, um, pero loke nos a mira ta ku e necesidad di persona, o sea, e contacto di persona ta keda. Entonces, semper bo tin un combinacion di algo online y algo físicamente ku bo ta haci, presencial. Um, anto m'a menciona mindset awor, tambe ta un otro aspecto ku tambe ta nos ta trece den e, e conferencia, tin un, un orador ta papia riba esey, pasobra nos ta papia di um, un, un, yega na un comunidad resiliente, no? Awor ta di ki forma bo ta yega nan? Esey ta nifica ku bo mester ta pa cuminsa al un hende ku ta habri, ku ta busca oportunidad den tur situacion, na modo di bisa, ya, en bes di busca e dolónan ku tin ku ta ku ta ku ta la bisa hiba bo den direkshon van mi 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 no por hasi esei pasobra mi no tin ki pero kiko si mi por hasi ya dus tambe ta un kambio di mentalidat ku ta ku ta un ròl i bueno nos ta purba kubri mas tantu área posibel pero bo tempu ta limitá den den sentido ku nos tin tene kuenta ku algun kos un di nan ta tambe ku nos seshonnan tampoko no por ta largu. Nos ta hasié di un forma hybrid, nos ta bisa, ke un kombinashon. Hendenan ta físikamente akinan, ta duna nan presentashon, pero bo por partisipá interaktivo, ke men live na e momento ei, ku e e e seshon ku tin na e momento ei. Ya, anto ora ei bo tin tene kuenta ku e hende tampoko ta trae un pantaya ta sintá, Ya, e, e mester ta dinámico. Exactamente. Si no, e, e, e atención ta bai Exactamente. Sí, y esey nos ta busca, no? Na moda e, e ta interactivo, dinámico, sí. pero um, bo por intercambiar de idea. Pasobra ta semper um, e persona ku ta, la bisa, e, e orador di momento ei, e tambe tin tur informacion. P'esei intercambio ta hopi importante. Correcto. Pasobra un hende ku ta un profesional ku tambe ta visita e, e um, Eigenlijk kasi tur ta profesional ku ta bishitá e konferensia, pero ku tin sierto konosementu spesífiko ku e por trese den esei. Sí, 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 sí. Ya, Papiando di esei, señor Pender, awendia m'a komprondé tambe ku tin un eskema di validashon di konosementu ku un persona ku tin, por ehèmpel, 20, 30 aña ta traha riba un tereno y aunke e no a sali for di un universidad, awendia nan ta considera e tempo di experiencia como valido pa e haña un titulo riba X carera, e ta correcto? Sí. Well, loke mi sa con todo caso, den e colaboracion entre universidadnan, pasobra e loke señor Grupo ta puba schets ta loke nos conoce como Bo, bo ta busca un hende cu un cierto nivel di enseñansa, so, pero mas bien bo ta busca un hende cu tin cierto profil, manera ta bisa, ya? Bo tin conocimiento dje esaki, bo tin conocimiento dje esey. Anterior ey bo ta bay haña e colaboracion entre universidadnan y paisnan, caminda bo ta bisa tene aki, ora cu un hende sigui cerca mi un, un materia di economia, por ehempel, ya? Ora cu e bay cerca bo. pa e sigui un, laga nos usa historia por ehèmpel, whatever, kalke materia. E e echo ku e dos universidatnan ta rekonosé esei, anto e funshon ku tin disponibel ta buskando un hende ku e kombinashon ei, ora ku bo bai aserká, bo solisitá, e ta bisa, hey, ta algu ku nos ta rekonosé den nos pais, pasobra bo sa di otro su nivel, anto no nesesariamente, pasobra naturalmente ora bo ta kaba un estudio, sea na nivel di bachelor of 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 riba nivel secundario o loke sea, ta e reconocimento di e conocimento e conocimento cu bo adkeri ta un rol. Anto si mi no tin mester di tur e otro materianan, anto riba ta hende cu sea a base di experiencia, cu tin cu pasa cierto test si, pasobra bo mester por por check y valida esey. P'esey tambe, y sigur den nos caso, cu bo ta acredita tur bo programanan, ta hopi importante pasobra bo ta wordo reconoce internacionalmente cu e loke bo ta ofrece ta, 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 cuando bisa cuadra cu cierto criterionan internacional cu ta, cu ta exigi di e enseñansa cu abo ta ofrece. Correcto. Awor cu señor Pengel a menciona criterionan internacional, por ehempel, tin programanan, tin metodo cu ta ser usa na diferente pais cu no necesariamente ta aplicabel na otro lugar y, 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 y viceversa. Pero, por ehempel, tin un sistema cu yama PISA. Sistema PISA mi no ta sigur si ta di Spaña ta. E ta e ta un sistema específico con pa duna enseñansa. Bo sa ta na altura di esey? Ami personalmente no. Pero mi no ke bisa cu mi coleganan den enseñansa mes no ta de acuerdo, no ta na altura di esey. Loke si mi sa ta cu bo por, laga bisa e sistema di laga bisa acreditacion tin diferente caminda. Bo por haci'e na Merca, depende riba ki area bo ta focus, ke men riba bo ta pone atencion pa bo por bo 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 studiantenan, bo bo graduadonan por sigui studia. Den nos caso nos ta usando un sistema europeo, anto cu a base di esey nos ta wordo acredita. Anto ese esey ta loke nos ta nos ta aplica den nos caso. Segun loke mi por a loke mi por a constata den algun programa anterior cu e sistema PISA ta hustamente pa prepara e hobennan hustamente pa e areanan específico pa cierto mercadonan cu tin mester. Y y y en contraste tambe cu esun e loke nos a papia di prepara ciudadanonan di mundo pasobra awendia en berdad tin, tin, tin desaroyonan sumamente interesante na cierto caminda. Por ehempel, cuanto compania bai establece na China? Mm -hmm. Y ta companianan di Merca, companianan sí, di... Sí. Pero si bo ta bai China, bo mester bai cu un bagage di, di conocimiento, sí. no solamente di, di idioma, mi ke men, pero di un cantidad di cos cu quizás bai ta necesario ora bo ta yega na un mercado sí. laboral completamente distinto lo que bo a sí. acostumbrá. Anto, eh, Kosnan ku ku desaroyo na nivel mundial e globalisashon ta rekerí. I awendia, hustamente ora ku nos bin bèk for di e pousa, nos a bai papia di un posibilidat kaminda hasiendo uso di e magia di internet ku ta mas fásil di loke hopi hende ta pensa. Pasobra promé ku nos bai on air nos a papia un tiki di di loke hopi hende kisas tin e temor. di, di, di asistí na un, na un conferencia virtual of na pa temor. Ora bo ta hasi el e prome bia, bo ta, bo ta haña e, e, e gusto di e cosa, mm -hmm. porque, porque asistí na tur loke ta presentá. Ta p'esei, ora ku nos bini bek for di e pausa, laga nos papia di e conferencia internacional di innovacion den edukashon. Ta mil i un kos ta tumando lugá eifonan ku nos mester ta na altura di dje. A ta un oportunidat aki. Nos a ban kumpli ku algun anunsio i djis nos a bèk. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E, e ta komi tasi dje luna mi di bai dòkter. Ai, bo Squiri, no preokupá. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ka mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i mèrdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Televidentenan, nos ta continua cu mas di nos conversacion interesante. Nos invitado awe, señor Pengel, kende ta e manager di e Centro di Enseñansa Tecnologico den nos Universidad di Corsou, Moises Frumencio da Costa Gomez. Prome cu nos continua cu nos conversacion, mi ke corda bosan cu nos ta yega na bosnan danki na Bon Bini Supermarket. Bon Bini Supermarket ta un lugar ideal pa haci compras, no solamente pa e frescura di su productonan, entre otro su fruta y verdura, masha fresco mes y di bon calidad, nos carniceria full di tur e carninan bunita, cora nos piscaderia semper yen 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 di tur producto fresco di laman y tambe nos parti di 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 variedad di cuminda cu nos tin, nos panaderia cu pan cayente tur ora, nos panaderia grandi den calidad y servicio. Pero ata palabra y servicio, Bon Bini semper ta pone enfasis den duna bo e miho servicio. Esey ta nos meta pa bo drenta cu un smile y sali cu un smile mas grandi ainda di Bon Bini. No solamente pa tur loke bo ta haña, pero pa un servisio great, un servisio ku ta hasi bo kontento, ku ta hasi bo sinti bo na kas pasobra. Bon bini na bo kas. Bon bini na bo kas. Na nomber tambe di Labdemed, Laboratorio de Médicos, un organisashon kompleto na bo servisio riba tereno di kuido, kada bia eksplorando i aumentando nos kapasidat di duna servisio i un variedat inmenso di servisionan ku a bin aserka pa asina no solamente mantené e kompromiso ku e palabra konfiabilidat ku semper nos tin na promé lugá presente, pero ademas di esei tambe e fleksibilidat ku nos tin pa duna bo servisio. Ta p'esei nos a ekstendé nos orario te ku diesdos or di mèrdia riba djasabra i tambe nos a habri nos ofisina, nos sentro di Prik aya na Gosiweg kaminda tin botika nobo pegá kuné nos tin tambe un un ofisina nobo di Labdemed pa asina duna bo servisio mas serka di bo. Pero si aun asi no ta sufisiente no ta nada. Bel nos, tuma kontakto ku nos atraves di nos plataformanan di kontakto i nos ta yega te den bo porta di kas. Nos ta pone un laboratorio te den bo kas pasobra esei ta nos idea. Pa bo sinti bo no solamente konfiá ku bo servisio ta unu di óptima kalidat, pero ademas fleksibel ku nos por yega serka bo. Si bo si no por bini serka nos, nos ta yega serka bo. Labdemed, Laboratorio de Médicos. I na nomber tambe di Sambil. Sambil mas ku un sentro komersial. Dikon? Pasobra nos ta prepará kada dia un programa di aktividatnan pa un siman, pa un luna kompleto. Entre otro, luna di mart ta un di esnan mas variá pa loke ta trata aktividatnan. Nos ta tin e dia di di hende muhé ku tabata ocho di mart. Nos ta tin un siman kompleto dediká na nos hende muhé. Nos ta duna honor na nos seniornan, na nos hende grandinan. I awe atrobe nos tin Doña Mafalda Miguel di di sinkor pa shetor si mi ta era mi ta dobe check e ora un bes aki. Doña Mafalda atrobe den nos food court un cantante di un calidad extraordinario pero ademas un tradicion di nos cultura musical Doña Mafalda Miguel cu tur su piesanan y cu tur su canticanan bunita na bo disposicion pa bo goza di ambiente di nos food court pero tambe di e presentacion di Doña Mafalda Miguel. Entre otro nos tin tambe nos a celebra e dia di sindrome di Down ayera cu un nos a cuminsa fo'i djaluna Pero e tabata un programa masha bunita ku nos a kompartí den Bonochi Kòrsou ayera, pasobra e tabata un espektákulo masha grei di wak tur, tur, tur e hóbennan, muchanan, e hende grandi, tur hende ku a partisipá den un espektákulo ku a trese un bia mas nos komunidat huntu aya den Sambil, ideal pa bo gosa den famia di tur e áreanan di Sambil. Ta p'esei nos a bisa mas ku un sentro komersial. Nos a continua cu nos conversacion cu señor Pengel. Señor Pengel, nos a laga uh, un, un tema mas interesante, prome cu nos drenta den e, den e conferencia como tal, pero e diferente sistemanan cu tin, por ehempel, nos a papia di sistema PISA, Nos ta doble check awor ei ku ta un sistema ku ta basá riba siensia, matemátika i e kosnan mas elemental ku e literatura ku un un persona por tin mester pa desaroyá su mes riba e diferente otro tareanan. Pero na Kòrsou nos tin un sistema hulandes. Sí, wak, tin, tin um, dos kos. Um, ora mi tende e loke, loke hopi um, eh, sistema di enseñansa awor aki ta eh, eh, enfoká riba dje tambe, ta e kombinashon berdad di siensia, eh, teknologia, de, nos tin e STEAM tambe, mm -hmm. ku e S di science, technology, eh, anto nan a pone ultimo aki tambe arte acerca. Pero matemática y lenguaje ta, ta e, e factornan importante ku bo mester tin den kalke sistema di enseñansa. Dus esei nos konosé i ku ta un tiki paresido um, na e formashon ku nos a menshoná. E otro kos ta, ku na momento ku bo por bo ke bai integrá òf òf apliká teknologia pa fasilitá, no lubidá, e no ta bai reemplasá, e ta bai fasilitá, hasié mas atraktivo, etcétera, di teknologia den enseñansa. Tin un model ku nos ta usa ku nos yama na hulandes vier in balans model, pero ku ta pone un balanse entre vishon, e ta kuminsá hopi bia ke pida ei, bo tin mester un vishon kiko bo ke bai desaroyá ku bo pais, unda bo ke bai, ya. Anto ora ku bo tin esei formá, bo a visualisá esei kaba, bo a tuma nota di esei, anto bo tin wak kiko ta e konosementu ku mi mester pa yega einan. Ya, e konosementu bo mester. Anto di mes bo ta bai wak di ki forma e konosementu por yega, ke men bo mester di profeshonalnan, dosentenan, ku sierto konosementu, training, etcetera. Anto esei bo ta bai wak ki sort di material mi ta bai usa pa mi por logra mi metanan. Anto final bo ta mira tambe infrastruktura. E tipo di aparatonan ku bo ke usa, etcetera. Ante e mesun modèl ei ya kaba pa un par di aña nos nos Ministerio di Enseñansa a kuminsá segun mi e promé pensamentu pa start etcetera ya ya mas ku dies aña pasá. Pero tiki tiki wak por e prosesonan ei ta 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 kon ta bisa eksigí planiashon, sinta, kolaborá, skucha kiko e hendenan den enseñansa tin di bisa bo of di konta bo, di interkambiá. Pero e otro banda ta tambe e parti finansiero ku ta bini huntu kuné. Bia, anto awor aki nos ta nos ta den un fase muchu mas leu. Anto den e konferensia ku nos a tin anterior tambe ta tin un un persona di e parti di policy of maneho di e departamento di maneho di enseñansa. Ku a presentá tambe e plan ku tin ku nos ta enkaminando awor aki, ku ta eigenlijk un un parti paralelo, un banda kaminda bo tin e digitalisashon en general, pero bo tin e parti di di bo di bo di bo instituto mes, di bo di bo kon ta bisa nos nos Mi no paña no, pero bo, bo, la bisa e, e, loke bo mes ta usa como ministerio, etcétera, gobierno, pero di otro banda tambe e parti di enseñanza. Kiko ta e desaroyonan ku ta tuma lugar den enseñanza, anto pa al finalmente nos ta yega na e mesun meta kaminda ku nos ke yega na e edukashon pa prepará pa futuro. Ya, anto ta difícil pasobra bo no sa kiko ta pasa. Anto si nos mira ku un par di aña atras nos a bisa teknologia tabata un ròl masha grandi, ki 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 aplikashon bo ta bai usa den kua situashon etcetera. Resien e ta henter un hype awor aki a bini e ròl di inteligensia artifisial den enseñansa. Ya, anto e kos ei ta den mas kaminda ku nos ta pensa. Ya, si bo ta bezig ta bo ta okupá trahando un email òf un karta, si bo paga tinu, ta yega un momento ku e mes ta. E ta kuminsá skirbi su so, kompleta, kompleta e frase. Sí, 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 sí. Eksaktamente, diskulpa mi. Antes ei ta inteligensia artifisial ku tin su tras, ku ta wòrdu usá. Pero tiki tiki, segun mi no ta kos di futuro, ta kos ku ya ta den implementashon, ku bo ta bisa un device hasi tal kos pa mi, traha un karta, bisa señor Pengel tal i tal. Brap, e mes a trahe. Anto ta importante ku ku señor Grupo ta trese esei dilanti pasobra awor ei ta kiko ta bira mi trabou anto? Si ta si ta mi ta e sekretaria na modo di bisa ku ta skibi e kartanan, si e direktor por ya yama un dje e kos ku nos tene ultimo ChatGPT por ehèmpel i ta skibi un karta pa mi pa señor Gruber tal i tal i tal anto paki mester? No, pasobra e sistemanan ei ta usa dato eksistente. No tin kreatividat. Sí. E kreatividat ta keda algo humano. Korekto. Ke men di ku ora ku esei wòrdu ba pidi un informashon, pasobra nos a bisa tambe, pasobra semper mi ta pua trese bèk tambe na parti edukashon. Antes bo ta duna un studiante un tarea, bai traha un algo de un raportahe tokante kalke tema. Ke ke kos bo ta bisa, ey, mesora mi ta kla, pasobra mi ta bisa e sistema, mi ta tek, mi ta bisa tal i tal kos, e ta mi raportahe. Pero e tarea di e studiante na e momento ei, i tambe e dosente ku tin ku kontrolá su trabou, ta bira analisá e loke bo ta haña. E resultado, Kiko sí. ta bèrdat, kiko no ta bèrdat. Sí, Fuera sí. di esei, si mi, ami persona ta un, un, laga bisa un studiante, bo sa, mi ta lora banda mi seis ku mi shete pa loke ta nivel, bo sa, òf, òf por ta sinku i algu. Di repente mi a blo ku un, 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 un Nueve. documento riba un nivel mi ke men Sí, akadémiko sí, te sí, sí, haya. sí, sí. Bo ta trese, o sea, e parti di pensament di e humano mes ta, Sí. ok. Anto ri como ta bisa, wak, bo no por evita. E tecnologia t'ei. Sí. Meskos ku nos por Google tur kos Sí, awendia, sí, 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 meskos ku antes ta tin masha problema ku hende bo ta usa un calculator den klase of no. Korekto. Awor ke e t'ei gewoon. Korekto. Ya, e kosnan t'ei, loke nos tin hasi ta kon nos ta zòru pa e kalidat i e nivel A pesar di tur e kosnan, anto bo tin bai kambia bo manera di assessment, nan sa bisa, no? E pruebanan ku bo ta bai hasi. E ta, e ta un fasilitador, pero e nunka por remplasá e, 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 e valorashon di e talento humano. Mester ta ei, bo no por kompará nunka e talento. Den mekor bo ta bo ta traha un bolo di mashin, un bolo di kaha, pe pero esun ku ku welita tabata traha ku ku su triki ku pone un tiki rom aden ku kiko kiko, esei ta otro kos ku no tin komparashon. Bo por sali afó di un problema ra den den 30 minüt bo ta meskuá kla. Pero cada cos tin su ciencia y einan nos ta para ketu semper den e e formacion complementario. Exactamente. Pasobra den nos profesion mes tin cuanto hende tin cu un stem maravilloso, tin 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 un estilo masha great, ta nechi pa bisti, pero En tin contenido den loke e ta papia pasobra e no a prepara su mes. No riba un topico, riba cultura general, como un persona cu tin un responsabilidad ora di habri un mic, ora di para dilanti un camera. Tur eseinan ta cosnan cu cu nos tin cu cu nos tin cu ta ami ta bisa semper telefon mester ta riba silent, ta mi ta esun cu no ta pone riba silent. Si, anto E ta e ta un kos ku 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 nos tin ku semper prepará i ku e kos ta bira un un profeshon di responsabilidat riba kualke tereno. Exactamente. Señor Pengel, ya ku nos ta yegando na final, laga nos papia presis di e konferensia internashonal aki. Kiko ta e meta di e konferensia? E meta prinsipal ku nos a kuminsá for di un prinsipio tabata interkambiá di informashon. Trese hendenan den enseñansa huntu, profeshonalnan, edukadornan, etcetera, trese nan huntu pa nan interkambiá di konosementu, di eksperensia, etcetera. Forma un plataforma di konosementu, un ampliashon di bo netwerk pasobra bo ta bai siña konosé otro. I esei tabata e idea for di un prinsipio. Pasobra bo ta mira ku tin hopi konosementu, pero por ta ku nunka mi no a topa e persona pa mi por a entrega, ah caramba, abo ta tin esaki, ami tin e konosementu aki, anto ri bo ta interkambiá di informashon. Anto pa trese variashon dje kos, pasobra kòrda bon, nos no tin ku lubidá nunka, nos ta un isla. I hopi bia e konosementu, otro kosnan, wak, bo, nos tin nos eksperensia, klaro, i nos nos tin profeshonalnan ku ta bai afó bai studia bin bèk. Pero nos tin bia bo tin ku hasi uso di konosementu ku tin otro kaminda. Anto ami, òf ya, den e kaso di nos ta organisá e konferensia aki, nos no ta bai wak solamente la bisa den un área, la bisa por ehèmpel Hulanda òf so, no, nos tin oradornan ku ta bin fei Merka, ke men di ku den e kaso aki nan no por ta presente, pero nan ta duna e presentashon online, virtual. I abo ku ta presensia na universidat ku bo a bini, nos ta pone e setup di tal forma ku bo ta mira e presentashon bon, bo ta mira e persona, bo por skuch'é, Bo por intercambiá Bo por kuné. hasi pregunta tambe. Sí, ta komo si, sí, komo si fuera e hende ta einan, solamente e ta riba un distansia. Ta meskos ku bo ta sigui lès ku un profeshonal afó. I nos ta purba trese den área, loke ta hopi importante, den nos region tin muchu mas similaridat na loke nos a pasa den komo isla, etsetera. I tin hendenan ku ta papia over di esei tambe. Anto un di e puntonan ta. kolaborashon entre profeshonalnan. I nos ta bai ripará tambe, e e for di den ministerio tambe ta teniendo kuenta ku esei, ku bo tin kon ta bisa direktivanan di skol ku tin la bisa konosementu tékniko amplio, nan tin años ta traha riba esei kaba i tin otronan ku ta ainda den desaroyo. Anto bo bo por mester por krea un plataforma kaminda e konosementu ei ta bin huntu. Ya, anto no solamente den, um, pasobra hopi bia nos ta lubida, nos ta kere e, e, e foke naturalmente ta riba enseñansa, pero un departamento di human resource di kalke kompania tambe tin ku pone atenshon na esaki. Pasobra nan tambe, nan personal tin ku haña training, di ki forma nan por haña training, um, i, i si bo ke bai, nos a papia hoy over di teknologia, ku e miedu pa teknologia, pero um, kosnan bira mucho mas fácil kada bes. Por ejemplo, pa bo, pa bo participá na e konferensia aki, sigur e pa hendenan ku ke bai participá online, pasobra e posibilidat t'ei. Um, e, e ta asina fácil linká den otro ku bo ta bai via e, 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 e site di e konferensia, anto bo ta mira e potrèt di hendenan ku ta bai presentá e tópiko, anto hopi bia nos ta traha ku link, no? Ke men di bo ta klik riba e link, bo ta haña informashon di e persona, bo por bai riba un otro link, bo ta mira Ok, awor aki ta e orario ku e ta bai duna su presentashon, bo ta bisa gewoon, bo ta klik pa bo start i òf òf partisipá na e e seshon ei. Kua ta e tópikonan ku ta bai trata? Tin diferente tópiko, artificial intelligence ta unu sigur, nos ta bai papia over di e tin un eksperto ku ta papia over di e parti ku mi a bisa di e kua e balansa di e kuater kosnan, vishon etsetera. Tin aspekto sosial, ekonómiko, des tin un hende sosiólogo ku tambe ta bai papia. Ta un di nos koleganan mes di e fakultat. I bo tin hendenan ku ta papia over di didáktika digital, ku ta hopi importante. Un di e, nos tin dos di e profeshonalnan ku tabata dispuesto pa bin Kòrsou mes tambe, ku ta unu ku ta un profèser di di Universidat di Leiden ku ta konosí ku e loke mi a bisa awor e didáktika digital. Tin un otro profesional ku ta bini for di Bélgika, anto e ta hopi konosí riba kambionan ku anto e ta e ta buska hopi bia informashon for di nos muchanan. El a bisa, ken mas mihó por bisa bo kiko e ke ya den su enseñansa ku e mucha. Anto anto e ta bisa tambe no balotá e informashon ku bo por saka for e mucha. Pasobra su fantasia no ta esun di bo. Correcto. Ya, dus e ta enfoká riba esei, pero e ta duna diferente masterclassnan den paisnan afó. El a bai duna na Fransia, na Inglatera, Dubai, ku nos ta tende hopi biaha ku tin hopi desaroyo. Anto e eksperensia ei e ta willing pa pa hasi ya, kon ta bisa, kompartié ku nos. Ki tin ku hasi pa partisipá? Bon ya, bo tin bo tin registrá riba e site ku ta www.uoc.cw slash conference einan. Anto bo ta haña tur e programa ta einan, bo sa, bo ta haña un link, anto einan bo ta bai riba e site di e programa i bo ta bo ta apliká p'e. Pa nos hende den edukashon, nos ta traha huntu ku nos ta bai interkambiá, splika nan tambe i despues di ya kaba sinku konferensia, esaki ta di seis, ku hendenan di instansia di Bureau Nascholing, ofisialmente SNOC, S-N-O-C, esei ta un afkorting formal di nan, i ku ta esun ku ta zòru pa e parti di Laga bisa nan ta trese tur e informashon di trainingnan ku tin, konferensianan ku tin, anto ku e ora ei nos hendenan di di enseñansa por apliká pa un kurso, anto nan ta zòru òf un konferensia i nan ta zòru pa e parti laga bisa finansiero. Ke men di no tin opstákulo finansiero pa un hende den, eksaktamente, pa den edukashon. I e ta manera bo a bisa tur hende ku tin Hasta un departamento di Human Resource, pero hendenan ku tin un afinidat ku enseñansa, ku tin esaki ku ta hunga ròl, por bini nan. Un aspekto di un di e keynotes nan nos ta bisa tambe ta un señora di Universidat di Washington, anto e ta bai papia over di un aspekto ku hopi bia nos ta balotá tambe, nos no ta un kultura ègt ku a lanta ku lesamentu. Awor, ora ku bo ta traha riba kosnan digital, Bo tin ku bai, no lesa so, bo tin bai lesa riba un pantaya. Korekto. Anto el a hasi sierto investigashon kaminda el a bisa ku e tin e tin e tin hopi gana pa kompartié ku nos, kaminda bo ta mustra e relashon entre. Lesa normal, lesa riba un pantaya, anto kiko ta esigí komo mentalidat, bo mindset, kiko, kon bo mester, Interesante, exactamente. interesante, interesante. I tambe tin un orador, pero ya goed, si bo bai riba e site bo ta bai mira, Bo ta haña tur e bo ta haña informashon. tur e informashon Sí. di e e e hendenan ku ta bai papia, e presentá, nan background, pasobra esei tambe ta importante, pasobra bo bo kere ken ku ta ku ta Sí, ku ta sí, bo ta sí, mira e sí. background. I tambe kiko nan ta bay presenta. Pues, Great, great. Bon. E ta dianan 28, 29 i 30 di Sí. mart, Mhm. for di 1 or i 30 te ku 5 or i 15 di atardi. Sí, ke men di ku nos ta zòru pa nos por fasilit'é di tal forma ku e dosente dilanti klas tambe por partisipá. Great. Tambe ta un dje kambionan ku nos ta trese. Ey, Ok, despues merdia nos tur por yega. Ok. Well, eh, bosnan tin e informacion di con pa haña tur e detayenan pa participa y e temanan cu ta ser trata, e ponentenan, e expositornan, facilitadornan y e manera con bo por aplica pa no perde e oportunidad interesante aki di nos universidad. Señor Penker, masha masha danki. Danki pa acepta nos invitacion. Un placer, semper. Placer. Danki na bosnan pa e sintonia y te na nos proximo programa. Feliz anochi.